kok thaisa thainwi o Tripura Idol ni naharmungno tamo uansugwi swnamjakha ba khlaijakha, abono tei kok sana bagwi ang koinai chini sir no chini dangsa o phaiwi chwngno thaisa thainwi kok sai khna rwna bagwi. Jotono sari kaham. Tini chini contestant rokno rwchapmani khwnawi, mane, ang sak sak uansuk ma tongo. Ang bo tini hai jora singer wngkha hinkhe o bwskango rwchabwi buino khwnarwi ma khamung hwnwi. Puila o borokno hamjakma yapharo, joto all contestant no. Tini chini Tipra Idol ni nahormung. Puila o chwng uansugwi maya je chini Tiprasa rokbo aswk kami bisingo kwrwng kwrwng tongo. Chini or jaga chini judges rok tongo, joto singer nini Padma Shri Award rok mai phaijak. Aswk kwrwng kwrwng chini church rok tongo o jaga, judges wngwi, singer wngwi. Chwng agi radio rogo khwnalaio chini madam Torobala rwchapkha hinkhe. Dipor mai chani nai tongmani porjonto chwng bathagwi ma khwnao. Hinkhe tini chini madam Torobala hai kamio kwbangma tongo. Othocho chwng borokno siniwi maya, identify khai maya. Hinkhe chwng naio chini Tipra Idol, chini Maharajani guidance bai, chini concern EM ni saktharmung bai chwng Tipra Idol khailainai hinwi uansuk kha. Uansukmani yagulo chwng suruo North ni simi chenglai kha, Kanchanpur ni simi. Tola o comment kwbangma nukha, ADC o rang kwrwi phu, paharo twi manung ya, lama kwrwi, Tipra Idol hin rwchalai tongo, tongtholai tongo. Chwng comment nugo, naiwi porelai ma tongo. Borok rokni mane comment, mane chini Tipra Idol khaimani ba bwswk negative wngnai kha sai manliya. Chini bwkhao question phaiwi. Phiya ba chwng positively nao je Tipra Idol ni bisingtwi chini Tiprasa ni rwchanai kwrwng rokno chwng naitugwi karinai hwnwi. Tini da Kwplai hai, chini da Arun hai, chini madam Torobala hai, chini sir Hemonto Jamatia song hai borok tini Rahel Koloi sini kha, Sarati Koloi sini kha, Priya Jamatia sini kha. Agi sabo sini? Kebo siniya. Tini thang hangkhe joto sini Tipra Idol contestant. At least tini top 5 o wngya phano jotono saimanai je Tipra Idol contestant phona. Chini kamini, chini amchaini, chini elakani. Tini mamita thang hangkhe mandwi o sajanai omo chini Tipra Idol contestant. Hinkhe bwswk kwrwng rokno chwng kariwi tobokha. Tini nukha. Chini film director tini sakha, openly jotoni bwskang sakha, boni film o nini singer nanani bagwi omo hai opportunity phaiwi thangkha chini oroni contestant ni bisingo. Je borok uansugwi maya je borokni life o ang bo singer wngwi chini da Kwplai song hai, chini madam Torobala song hai, teibo da Joyonto song hai wngwi phainai hwnwi borok uansuk maya. Othocho tini opportunity mankha chini Tipra Idol ni bisingtwi. Chwng borokno opportunity rwnai, platform rwnai hwnwi. Chini ADC ni chingbo chwng uansugwi tongo. Borokno chwng chini singer rok, chini senior singer, senior artist rok, musician rokno twiwi chwng kaisa weekly event bo khainai hwnwi tongo chini Khumulwng Park o. Weekly event khaiwi chwng chini singer rokno lump sum chwng borokno honor khainai, rwcha rwnai. Hinkhe chini Tipra Idol ni bisingo bo phainai. Borokno bo chwng opportunity rwnai. Bwskango chwng twma khaima chini contestant tongnai rokno boni bagwi bo chwng salaiwi tongo. Hinkhe ang asa khaio chini contestant rok jotono tini oro top 5 o duljak ya ba finalist o sok ya ba final o nini o scooty maya phano at least borokno tabok bui sini kha. Tring festival wngthwng kwbangma event nogo borokno tabok rihobainai. Chini singer oro contestant no hwnwi. Hinkhe chwng omono khatongo je chini kwrwng rok tini sinijak kha, chwng borokno siniroi mankha. Chini senior artist rok porjonto tabok bumung da da khe khugwi nwng phona hai khe oro rwchapmani tei kisa correction khaidi, omo hai khaidi, chwng tini sajagwi belai khusi wngkha hai se. Aswk chini mane chwng borok hai borokni mokolo nirokno nugroi rwmani, omo chwng belai khatungo hai se. Hingkhe haini hai ang hamjakma yaphar phiwi chini joto contestant rokno bwkha ta thwidi, nirokni future onek kaham wngnai, kaham wngnai jar khe uansugwi teibo performance kaham khaidi, je top 5 rogo kwlainai borok bo haino final o thangwi jate teibo performance kaham khaina twi bono uansukdi. Chini judges rok bo sakha, swbano narwknai, swbano narwkya, joto si ekoi aswk kwrwng, swbano khibinai, omo hai obostha wngwi thangkha. Hingkhe haini hai jotono hamjakma yapharo, khulumkha. Belai khe hambai chini borom gwnang CEM TTAADC ni chwngno kok sai khna rwkha, tei abo hai kheno chini naharmung tamo bobo hai abo chwng sai mankha. Jorao norok o contestant rokni rwchapmung norok teibo khwnai mannai, borokni future tabukni simi swijagwi thangkha, sinijagwi thangkha. Ang kha khaio norok joto nai tongnai takhuk tei bukhuk song, norok jotono satisfied wngna hwnwi. Ang tabuk kok satwtwi ani sakni bikhungo bachai tongo, tamni hinba tinini round ni yagulo chwng chini top 10 singers rokni bisingo khorokbano chwng o swngcharno chwng yakarwi ma kwlangnai. Phiyaba kha baithai kwrwi, kha thwithai kwrwi, phaikha ba thangnani nangnai, jora phaikhe jotono wngnai. Aboni bagwi norok ta uanadi, ta kiridi, swkangwi thangdi. Bwskango kwbangma opportunities chini bagwi tong tongkhu. Abo hai kheno TTAADC ni hapang chini bagwi je khlai tongmani, abono chwng joto phaidi, chwng joto pal khlaiwi yapha khorlaini borokni bagwi phaidi. Top finalist rokno bo chwng award khlainai. Tei abo hai kheno norok nai tongnai takhuk tei bukhuk song norok sini khna sabo bwswk jora tei khe rwchap kwrwng, saboni khorang bwswk jora tei khe kwtwi, saboni khorang bwswk jora tei khe chugri tisai man, sabo bwswk jora tei khe tola khiklai rwchabwi man. Tini norokni thani o belai khe critical and tough situation o chwng phailaijak. ये मुकाम आसान नहीं है। यहाँ तक पहुँचने के लिए बहुत मेहनत की ज़रूरत है। O platform no chwng je mani mamani chini kwpal belai khe kaham. Aboni bagwi o platform no chwng yago narwgwi kwrak khe bachai thangnani takhuk tei bukhuk song, rwchapmung hapharni takhuk tei bukhuk song norok tini nugwi mankhana. Bomo hai khe performance round ni yagulo borok oswk jora phaikha. Borok bahai khe khulugwi rwchapkha. A performance round ni yagulo, duet jephuru rwchapmani yagulo, bongni je confidence level no norok nukkhana. Borok jorao kisa sakno khajak khe borok rwchabwi tonglaimani. Phiyaba aboni yagulo no norok nukha. Borok bahai khe sakno khulugwi rwchapkha. Bahai khe khorang khiliwi rwchapkha. Bahai khe borok sakno stage o fit khe swnamwi rwchapkha. Abo norok nugwi mankha. Takhuk tei bukhuk song chini results tei srapsani yagulono ani yago sok phainai. Tabuk norok chini bwskango ang nungwi naharnai, chini judges rokni bisingono tei waisa haino hai, sir orono please. Tangsa swk phano rwchabwi khna rwkha hwnkhe tei waisa haino hai chini audience rok teibo khiliwi nongkhorwi phainai. Khum khilima hai kheno, khum kiyogwi phaima hai kheno tei waisa haino hai o je murungwi tonglaiya doba srapsa. Abono tei waisa chwng sosawi tubui phailai phinai. So, ang sir orono koinai please. Tangsa ba tangnwi. Chwngno rwchabwi khnana bagwi, sir ni bagwi script stand kisa tubui mankha khe belai khe hamnai. Hinkhe takhuk tei bukhuk song, mare kiching song. Norok o je program no, norok live nai tongo, TTAADC presents Tipra Idol Season 1 2023 norok abono naimano, chini TTAADC haphangni official page o tai Tipra Idol ni official page o norok abono live naimanai, yagulo recorded bo naimanai, phiyaba tai kwbangma channels rok chini Tripura hasteo ADC ni bwkhak twi khe kwbangma channels rok tongo, tai abo hai kheno kwbangma individual channels rok borok chalogwi tongo, norok aro thangwi naimanai, norok abono naiwi teiwi se haino hai o je time je chwng spend khaikha oro, abono norok naiwi tongthogwi mannai. So, ang koinai chini sir orono bwskango phaina bagwi, tai chwngno teiwi se entertain khlaina bagwi. Due respect chini judges rokni permission nawi je chwng chongmani 10 jona contestant rokno 10 days residential training rwnani bagwi chwng uansukmani abo khai manliya. Borokno chwng Saregama train khainani bagwi, Saregama kwrwng khe chini folk music college rok bai train khainani bagwi chwng CM bai kok salaijak. Abo chwng meeting o bo first chwng o Tipra Idol khainani hinwi jokhon meeting wngo, aphuru bo chwng abo decision nalaijak, kintu khai manliya. Offline, online chwng jokhon borokni khorang khnao, borokni scale o touch khaiya, crack wngo, note o nangya, amo hairok kwbangma problem tongkho tabukbo. Khe tabuk panch jona je finalist wngnai borokno chwng residential training ni bagwi rohornani muchungo. Oro tonwino chini ADC no norokno chini folk music college tongo, nangkhe chwngbo teibo kwrwng kisu borok Saregama kwrwngrokno tubui norokno train khaikhe norok teibo sai nwngnai. Ar tai kaisa hwnkhe o platform tini panch jona thangnai, tai panch jona norok opportunity maya wngwi mano. Phiyaba chini CM saheb sai thangkha, norokno je o platform chono entertain khainani ta naidi. Norokni career se norok swnam di. This platform is very important. Joto jaga no platform maya. Obo entertain khaijaknai jaga ya. Norok nijini career se swnam di. Chwng tei kisa taising samani khe chini takhuk Shorod film o, chwngbo ADC ni hoite chwng decision najak je final wngnai rokno, finalist wngnai rokno kaisa audio video album kaisa khainani chini uansukjak tongo. Kintu a level o norokni khorang jodi thangya hinkhe chwng khlai man glak. Kintu professional sound nangnai, professional khorang nangnai. Chwng chini naharmung tongo Tiprasarokno lobwi, Tiprasarok siklarok phekmungo kwlai tongnairokno sisa rinani bagwi, lama hamyao him tongnairokno sisa rinani bagwi norokni khorang bai, norokni mwkhang bai khe chwng borokno sochai tubunani a uansukmung bai already chwngni uansukjak se. Jeswk phano rang thangthun, tabo 1 lakh rwnai chwng scooty, agami dino oboni prize money chwng 1 koti phan tlang thangmani kunu bepar ya rangni. Chini level sit norok tisa di, level. Chini musician, chini judges rok, tei chini artist rok, norok level no teisa tisa di. Hambai, jotono. Belai khe hambai jotono, norok joto belai khe kwchang kwchang khe chwngno khwnai tongma bagwi. Tei abo hai kheno tabuk chini bwskango phai tongo chini Sir Arun, chwngno entertain khlainai rwchapmung bai. Jotono ani hamjakmung yapharo. Tini oro semi final Tripura Idol TTADC bai luajijak rwchapmung competition Tripura Idol je contestant rokno chwngno borokno audition o twi phaio o jaga. Hwnkhe tabuk chwngno borokno teisa kiphilwi rohornani, baksa kiphilwi thanai, baksa tongnai. O moment mane judgment, judge khainani je bwswk kosto. Lai thanai o baksa kapkha, borokni logi chini bo bwkha kabo. Tamo hwnle norokno chwng twi phaio. Norok kha ta khaidi je chwngno mark riliya ba abo hai, ko sir chwng, chwngno nailiya chini wngkoya. Norok jotono no chwng soman kheno nugo. Haiphano jehetu competition ba chwng mark rok ma rio. Hwnkhe jara tini 10 jonani bisingo panch jona jara kiphil thanai borokni bagwi ani kok kwcharmung. Rwchapmungno jehetu hamjagwi oswk jora phaikha, norokni sinimung tabuk YouTube rogo kwbangma jagano bui norokni bumungrokno bui siniwi tongo. Tamoni hwnmale Tripura Idol Thajing sir sai thangkha. Oborokno muitu khaiwi norok bwkha ta baidi jara thangnairok rwchapmung teibo